Baka mapalitan ko yung whisper. Dito ka siya. Dito ka. Ah, Para mapagana. Sit. Sit. Ayun na. Excited niya. Battery. Sit. Stay. Up. Ako sinasa. Up. Stay. Stay. gagawin. Up. Sit down. Nang alpa ha. Nangangalan po ito. Ay! Sit! Hindi ka pa sinasabihan ha. Sige. Galit na yung mata oh. Ay! Sit. Mo nagre-reklamo. Sit. Stay. Diyan ka lang. Up! Sit. Stay. Stay. Good boy lang ha. Stay. Ano sinasabi? Kulit-kulit mo. Stay. Galing! Dito ka sarap kung nakita mo yung mukha tsaka mata. Nagigiling. Nangangatal nga. Kita ko dito eh. Nangangatal. Very good.